Croeso nôl I Lanefydd a draw â ni rwan yn syth i'r gegin ac mi oedd Tom wedi codi'n gynnar iawn y bore yma. Mi oedd o wrthi'n coginio cyn I Ioan gyrraedd. Wel, Tom, mae'n ymddangos I mi bod ti wedi bod I fyny'n gynnar iawn bore yma, achos mae'n bethau yn digwydd yn barod. Wel, ges I strach mawr, achos nath y periant yma methu. Beth ydy'r peiriant yna? Periant gwneud bara. Beth ydy? Reit, peiriant gwneud bara. Ac roedd yr llaeth I gyd wedi sero, felly dwi dipyn bach tu ôl amser. Am hanner awr o lew. Beth ydy'r sŵn yna, Tom? Wel, dyma'r timer, amserydd. Amserydd? Ac yn y popty yma, mae gennym ni rhywbeth sy'n mynd I ddod yn tart hatan. Os bydd pethau yn gweithio, fydd yn rysaid clasurol Ffrengig. Dyn ni mor rhyngwladol. Rwan te, Tom, dwi'n gweld bod y lawer iawn o beiriau teclynau a peir. Dych chi'n gizmo freak? Ydw? Mae gyda chi declynau ym mhob man yn y gegin yma, Dyma'r peth sy'n anarferol. Mae'n teclyn o'r enw sous vide. A'r egwyddor tu ôl y sous vide yw Coginio mewn dŵr sy'n ar tymheredd wedi rheoli yn fanol. Mae'n cadw'r tymheredd yn gyson. Yn gyson. Yn gyson. Be dwi wedi wneud yw lapio stuffing efo brest cyw iar. Bag plastig, special iawn, arbennig i'r bwrpas. Wedyn, dych chi'n rhoi fo ar y teclyn. Cau'r teclyn. Dwi'n gweld. Mae'n creu gwactod. Felly mae'n signo'r aer allan yn creu vacuum. Pam coginio vacuum? Acos bod chi'n rheoli y tymheredd mor fanwl, da chi'n gallu coginio heb iddo fo gadael y pwynt o crybachu. Felly, be sy'n gyda chi ydy cig tynner. Mwy o declynau, Tom? Hwn ydy rhywbeth o'r enw mandolin. Be dwi'n mynd I wneud rhan yw honey. Ti'n sleisio tatws? Hon ydy rysaid traddodiadol hefyd. O'r enw'n cacen nionod. Da chi'n creu teini. Heinau. Heinau layers. Right, nionod dros y ben. Hein arall. Hain arall. O tatws, o datws. Mae'n anodd iawn coginio a treiglo ar un pryd. Ti'n cael hain yn ei leia, os ti'n dweud mwy nag un hain, heinau. Dwi'n mynd sŵn yn newid. Heinau. Nawr, syniad yw, cariwch ymlaen tan mae popeth yn gostwng, yn sbylio. Yn gorlifo. Nawr, dwi'n meddwl bod I wedi methu rhoi digon o halen yn y drysoedd yma. Ond gawn ni weld. Ti wastad yn gallu ychwanegu halen wedi, os ti eisiau? Rhywun ddim yn gallu tynnu halen I ffwrdd. Mae'n well cael dim digon o halen na gormod o halen. Yn union. Wel, so ni'n gallu gwylio a gwrando ar y ddau yna'n coginio trwy'r dydd, ond rwan mae'n bryd I ni eich atgoffa chi o'r ddau ddysgwr arall sydd yn dod yma heddiw ar gyfer y wledd. Nori Gyfan yna dwi, a dwi'n byw yn Llanllanan, ac dwi'n dod o Japan. Ac mae Noriko I gŵr a'r plant yn byw yn yr hen gapel yma, yng nghanol y pentra sydd rwan yn gartref hyfryd. Sy'n Llanllanan. Y lle bendigedig, fi ac yn teulu hapus iawn.
Nes i gadael Japan I mynd I Llundain I gweithio efo cwmni cyfieithydd ac dysgu Japaneg yn coleg. Nes I dechrau Cymraeg symud mewn yn Llansannan, so felly 2005. Mary dwi, a dwi'n byw yma ym Morfari ers 2006. Mi nes I symud yma o'r Lloegr yn Lancashire. Achos, dwi wedi ymddeol. A mi nes I symud nôl I Gymru. Mi nes I weithio yng Nghymru y tro cyntaf yn 1991. Mi ges I swydd yn Ninbych fel prif athrawes. Dwi'n dysgu Cymraeg yn Hanolfan Iaith yn Ninbych. Dwi wedi newydd gorffen blwyddyn 3. A dwi'n bwriadu parhau wrth gwrs. Mae gyda I teulu Cymru ac dwi'n gallu deall am par mor pwysig iawn Cymraeg iaith un y pobl yn Cymru. A dwi eisiau siarad, a dwi eisiau deall y pobl yn siarad, a dwi eisiau siarad efo pobl yn Cymru. Mae lot o bobl yma yn siarad Cymraeg. A felly mi faswn i'n hoffi siarad Cymraeg go iawn efo nhw. Dwi'n hoffi bwyd, dwi'n hoffi coginio, dwi'n hoffi bwyta, a dwi'n teimlo cyffroes yn siarad am bwyd. Dwi'n edrych ymlaen at cinio efo'r pobl eraill ac yn gweld beth sy'n coginio. Hoff air Cymraeg? Ardderchog. Dwi'n hoffi hiraeth. Mae yna hiraeth yn Japaneg. And then dwi'n teimlo un peth efo y pobl yn Cymru. Nawr ten, Tom, beth ti'n mynd I wneud rwan? Dyma short crust pastry a'r pinrolio wedi bod yn oergell. Pam roi'n yr oergell? Acos bod Gordon Ramsay yn deud bod rhaid I chi Ti'n neud. eisiau setio Gordon Ramsay? Na, dwi ddim yn- Neb eisiau setio Gordon Ramsay. Dwi'n mynd I creu cilch Ie. ac roi fo ar ben yr tartan yma. Dwi'n mynd just y dipyn bach tu allan o'r... Er mwyn plygu'r pastry drosodd, ie? Yn union. Rhoi fo ar y ben. Tycu fo mewn fel yna. Tyllau yn y ben, mwyn gadael i'r stem dianc. Ac mae'r poptyn boeth iawn. 15 munud, ond na I checio ar ôl 4 awr. Nesa, llenwi'r toes y ffilo pastry ar gyfer y cwrs cyntaf. Beth yw'r enw ar y rhain wyt ti'n gwneud rwan? Pot stickers ydy enw. O, pot stickers ydy'r rhain, right? Os da chi'n neud o heb brysio, mae'n llawer haws. Nid ar redeg, mae ar redeg. Yn union. Nid ar redig, Mae ar redeg. ar redig. One Not doesn't- by running, Not do by plough. running does one plough. Ti eisiau helpu fo hon? Da chi eisiau trio? Ie, neud e. Paid o roi gormod. Os mae'n byrstio, mae'n rhaid I chi dechrau eto. Tom, mae dy fwydlen di yn uchelgeisiol, oedd ti'n bwriadu I gwneud sawl eitem, ond mi wyt ti wedi penderfynu symleiddio chydig bach a hepgor, sef gadael allan, hepgor un eitem o'r cwrs cyntaf. Felly, dim baw Cymreig. Dim baw Cymreig. Dim baw Cymreig. Wel, I fod yn onest, o'n i'n neud y peth just mwyn y gair Mwyn mywyd. gair mwysig, felly. Doedd y bwyd ddim yn bwysig, ond y joc oedd y peth bwysig. O joc oedd yn beth bwysig, fel arfer. Rhan, mae'n amser tynnu'r tart allan.
A da chi'n neud i rhyw... Roi fo yna. Fanna i oeri am 2 awr. Mary a Norico, croeso i Lanefydd. Diolch yn fawr. Ydych chi wedi bod yma o'r blaen? Na, erioed. Erioed. Ond mae'n iawn, mae'n hyfryd iawn. Mae'n bentre bach tawel hyfryd. Sôn o bod yn dawel ac ymlacio, mae'r ddwy ohonoch chi wedi gorffen paratoi bwyd ac wedi llwyddo i baratoi 2 bryd bwyd blasus iawn iawn. Wahanol iawn. A gwahanol iawn, ie, yn wir. Wel, mae hi'n mynd i fod yn wahanol heddiw eto. Mary, sut ydych chi'n meddwl mae Tom yn teimlo ar hyn o bryd? Yn brysur. Ie. Yn stressed, dwi'n meddwl. Ond dwi'n edrych ymlaen at cinio, achos mae Tom yn diddorol iawn. Dwi ddim yn gwybod mod i'n disgwyl mewn gwirionedd, ond tipyn yn wahanol. Tipyn yn wahanol. Norico, beth amdana ti? Beth wyt ti'n meddwl y mae Tom yn mynd i baratoi heddiw? Dwi'n wedi clywed Ioan sôn am Tom gael 100 a llyfrau Coginio India. Felly, India, y bwyd o India neu rhywbeth felly diddorol iawn. Wel, bydd dim rhaid i chi ddyfalu rhagor. Dyma fwydlen Tom. O, diolch yn fawr. O, dim sum. Dim sum Cymraeg. Ie. A dwi'n credu bod tipyn bach o hiwmor Tom yn fan hyn, achos dwi'n credu bod o'n chwarae ar eiriau, baw Cymraeg, a hefyd pot stickers madarch. Mae gen i ffrind sy'n gwneud pot stickers. Mi oedd hi'n byw yn Hong Kong. Reit. Ers talwm. Wedyn, brestiau QR gyda stwffin cennin, bara lawr a lemon, a wedyn yr ochr lysieuol, teisen nionod neu winwns gyda llysiau. A wedyn i bwdin, tart tartan. Mae o'n yn fwydlen uchelgeisiol. O, uchelgeisiol iawn. Yn dydi? A tipyn bach o ddychymig. Drawiadol. Ie. Yn drawiadol. Wel, dyna ni felly, mae o'n yn fwydlen uchelgeisiol, ac os eith popeth yn iawn, mi fydd Tom wedi creu campwaith, y masterpiece, ond fe gawn ni weld, a hynny ar ôl yr egwyl.